मैं कुछ बोलेगा। Aini mung khe Newton Reang se. Hing khe tini yo bo 2019, boro ang ro third year pore tong ha. Hing khe last semester tong si ou. Hing khe boro chini school ang poremo boro pho chung nai dei, aboro ni baoh panda wo video keha snam ni hing mi. Aro baoh panda wo taoh wo chini bo video ni deing yo ang ro pore tongmo Nagaland no bo school no chung kaham khe nai na, khe chung khnalai na. Thank you so much. Hing khe bo khe poila ni gate se, MI India, MI GSM, MI BC, MI Church hing ye boro soi tong ou. Bo khe chini poila gate hahsoingmo. Hing khe thannglaigra na ta le gate hahsoing nai le na. Bo khe poila chini gate hahsoing ye ma tangmo ha na. Bo khe chini school hahsoingmo. Borao pho hostel no poila tangmo ha na bo khe. Abo no ruya ye, memorial hing ye siphlai tongnaima ni baoh panda wo, chini madam Pola bai khe tongmo ha. Khe abo khe chini parking, bo khe nouhkhla. Boro nouhkhla, school ni nouhkhla sei. Boro khe, hing khe bo khe chini school, classroom rao pho tong ou, hing khe office rao khe tre tre, jang sahka wo pho girja tang tongmo tong ou. Abo rao pho. Hing khe boro se maisung nuh le. Je abo skang tongmo boro no mai muisung rao pho kma kmi khe ye. Khe mi. Khe chapel hall se thanngra khe ham nai. Yakgu wo chini hostel rao, room rao pho chung nai na. Hing khe chung phuaing boi girja khemo, sari rao khemo, aro rao pho chung thanng nailai na kha. Bo khe chung girja thanngmo lama sei. Lama kchoih khe snam tong ou. Jang bo direct thanngmo khe khithai. Jang boro khe khithai, ajang se la hahsoing si ya. Jang sai sna hing khe, boro aina rao tong ou, hing khe bo chini khe bo yakhla bera thai. Hing khe jang bo khe chapel hahsoingmo. Khe doka bre tong mi. Jepho doka pheo ye hahsoinggra na. Jang bo khe chung chapel, girja khemo. Boro wo girja asuh tothaih ya khe tong ou na. Jang bo, bo khe notice board bo girja ni. Bo box. Na boro aro mic ma kmi drum set rao pho tong ou. Hing khe bo khe mic zai khe naima. Abo khe drum set. Abo khe piano. Abo khe box. Hing khe jang bo khe pulpit. Abo phuih khe pulpit naima khe, o devotion kma kmi khe rao khe ou, hing khe girja khe bo, bo pulpit wo sorkau saphi ou. Jang bo khe, hing khe chini motto, ro school ni matang khe being disciple to disciple, MI India. Hing khe bisi bo focus khemo khe teaching, preaching, healing all over the world hing bo soi tongmo no khe ou. Hing khe jang boro pulpit wo chini madam Pola judala achouh prarthana khe ou. Taoh khe bung khe Korea wo thanng tong mi, phaimai ya khou, phainai bung pho. Taoh bo tal rao lai ye phai pho tong ou. Khe bro le baihkhouh na bo khe gan boi. Gan boi, hing khe boro khe abo girja rao wo khaingrimo, kmangmo abo rao wo khakchangmo matang rao rimchu mi hing khe, abo khe rimaimo. Khe jang bo khe khum rao kma rao kaimo ha na. Jang chapel pho ni samo. Abo ong khe, boro le thanngphigra na khe. Jang bo dei se thanng sna. Jang bo par lama thanng samo. Jang bo pho. Jang bo, boro khe staff rao kma rao, jang bo room wo khe tong ou. Staff rao tongmo. Khe abo khe library tin. Taoh le khusa ya na. Jang bo abo nuhmo khe office. nouh ajang rao pho thanngsi ya. Jang boro pho library ma tang khe te ma thanngsi ya, jang thanng sna. Jang bo room nuhmo bo pho office no. Hing khe bo khe library. Hello sir. Okay sir, ina to. Yeah, I'm talking here. Yeah, yeah. Bo khe library. Library rao nai di. Just making, sir. For video clip. I have to upload. Bo khe library. Bo boi rao kma rao. Bo khe achouhthai. Boro rao wo lekha rao ma pore ou na. Khe baihkhouh gra na ron le. Abo ong khe, jang bo khe room, classroom. Bo khe classroom, discipleship rao poremo classroom. Bo khe whiteboard. Abo khe pulpit rao pho girja rao khe phi ou waiha ba, disciple ma khe pho khe. Khe ron pho baihkhouh na. Tala ajang thanng na. Bo dei thanng sna. Abo khe staff room. Brao mai chámo kmamo. Abo ong khe jang bo, jang bo rao khe staff rao kma rao ni bathroom kma kma ha na. Jang bo khe mai bisi. Hing khe jang bo rao khe game rao kma rao, play rao khe phi mai ou. Hing khe jang bo teaching room rao le hahsoing si ya. Hing phigra na jang. Jang bo khe principal ni office. Taoh bung phung tong ou. Jang pho room tong bangma. Khe jang thanng na. Jang tai pho room room ho staff rao tongmo. Khe jang bo sahka khe, jang pho no room tong ou. Jang bo khe bathroom thanaima. Hing khe bo khe prayer. Bo room taoh nuhmo khe boro khe prayer khe naima. Bo Lee Jae Hyo hing nai. Bung prayer room bo no, mane nangkhruh mko na. Khe boro wo prathana rao fasting kma kmi khe pho phai ye. Song song ni khe prathana khe phai maimo room bo khe. Room ba phrao di te naigra na. Bo khe prayer room. Boro se je song song ni khe phai ye prathana khe mchunai le, boro bo cushion, bo bai la ye, achouh ye prathana rao khe ye, abo dei khe tongmaimo khe snam mi na. Abo ong khe, jang khaoh tha na. Bo khe sahka tha wo bo school construction. Boro wo, girja de khe mai nu hing, conference kma kmi khe, boro brouh phai ye matang khe mai, khe mai nai hing ye snammo abo se, tre tahsa tong ye le, abo no suhplung khe mai yang phi tong khou. Hing khe, jang bo sahka thaoh kasa khaoh ra na. Jang bo, abo rao no pura khe souh nai. To 2019 tong har pho pura khe souhlai mai ya khou. O nok suhplung khe souh mai ya khe no ma tonglai phi ra. Jang bo rao khe tanki tui ma tang khemo. Jang bo khe tola ni ha na. Tola tong khe re. Tola thanngkhlai na ta le. Pa tola thanngkhlai ye. School ma tang rao nai ta le. Tale chla rao ni hostel nai nai na. O tola wo, bo khe chini sir ni room, Sir Martin ni. Bo khe canteen. Manoi rao phahphi rao pho. Manoi phahmo. Chala boys hostel wo thanng nai na. Buju kroi khe tongpai nai na ta. Bo khe jota bera thai. Boys hostel, o khe msing. Nai nai nai. Bo khe tongpai. Bo khe boys hostel ha na. Boro no aro no dalo muhsla no tongpai ha. Hello, 안녕하세요. Tale ajang. Kau bo thanng nai na. Aja kem dik mak mi no ta khe tem. Jang bo isa bai khe tamo boro pho no. Bo khe mai cháthai. Mai cháthai khe ro. Bo table achouh chá ou na khe. Boro, jang boro khe chla rao chá ou. Khe jang bo hahsoingmo bo jang bo hing khe broi rao. Broi rao no cháremo ha na. Abo khe mairang suthai kma kmi. Hing khe aini room hah nai na. Bo khe ang tongmo ha na. Bo khe aini pal rao. Bo se aini matang le. Ma pho matang khe ya. Tang jang thana. Video click. Why you are making video? Jang tharan tala. Jang boro khe sarsung tongmo. Tabo mission home. Bo pho raisa tong. Pai le mi ya khou. Jang boro khe. Jang pai ri ni tang te ma na. Akhe kam tang nai rao tin pho raisa lai tong. Jang bo room. Jang bo khe khe rao snam te rao kho na. Mono paigra nai khe baluhgra nai nanai. Bo khe mne sarsung ni nouh ha na. Abo tei bukrao tongmo khe skang tangmo bo khe. Brao building nouh raisa mai ya skang. Taoh khe raisa lai ye. Bodei khe onglai tong. Bodei khe se thanng ye. Sa de nai. Ajang room rao, room khongthum khongbroi kau. Hing khe, bo pho. Boro bathroom rao kma rao banamo ha na. Bo area, boro pho abo berai khe tongmo jora le area no mai se pai tong ou. Abo ong khe, je phnuhmaimo jora le, boro no bosuh no ong nai. Ang pho no ro kaham khe pore tong ou. Emne last semester wo ha nai pho. Abo dei khe BTech poremo. Bosuh jora khe. Snung souhphigra nai no ha BTS le Isor se mo bai. Abo khe joto suh video zaga phnuhmaimo le bo suh nung nai. Khe bo suh no toingra sna. Tasa thangra nai de. Abo khe joto no sal kaham. Tei ha.